Maabig ya oras sad sika tayo lalamot. Pinablimiran atatan nga gagitan kakaro. Nayari narirenggal yung boses mi at Facebook, tan YouTube at sayan bukta. Wala kayo de iglesia, wala kayo dayaman, no inermay kulaan nyo, ang brasa mi kayo ang putaputang, at sayan kumalabindwa, ya leksyon, at sayan trimestre. Asing gertilan na sumpal, kumun, tasay pagkakasa kayo sa loob na iglesia, at lalo nun susedder, at balang sinansakay. At sayan bukta, kay iba tilalamot, sumatartaraki, ya district pastor na Northern La Union District, ang gapuyarom, mag-ingan si Pastor Japhet Baningding. Pastor, salamat ya balag. Welcome kayo sa yan programa. Salamat ba, Pastor. Siya so malikalikat, Pastor. Ya, siya lamot so nakaiba yun sa yan Sabado. Ya panag-aral tayo sa yan masanton salitay katawan tayon Diyos. Nalilikatan ng Pastor, lapod aya sumampapasingger at siya at saray kaibak ya mananisya at say katawan tayon Diyos. No paano tayo mamatalot at sikato. Ya walay pagkikisakay at sikato. Ang bagdanong babaya gatateng tanagagimira so sa yan panag-aral. Atong dadakip so sa eleksyon. Anang tayo, no panon, ya si katayo at ating tanagagimira, at nawalaan na say likot tan gayaga, no si katayo so patuloy, ya untulok, ya mampikasi, tan manaral, tan mikasakay, at kini Kristo, untan tumutod sa iglesia. Akin, lapod sa iglesia, so say pinal sa Dios, pianjad untan, pagkasakayan to, so saray totoo, at saksakaya misyon. Say misyon, ya iwagawag, so say ebanghelyo, adamin, ya lugar. Pastor, say titulo, ya panaralan tayo sa yan bagta, at say organisasyon na iglesia, tan say pangkakasakay. Pastor, sakbay tayo ya manaral at mampikasi tayo. Sika tayo mampikasi. Maaron Diyos lawas at sayan Sabado lalamot si kami so unkakaro si kaya masanton espiritu. Umpian nakumelmi lalamot so bukal ya walay katuaan. Umpian aya so ni tayak at narengel daray amin niya totoon mandudengel at balang at kaabungan da. Nan si kada so mandengel at saya si kada kumun so nabalo katawan. Sa ipikasi mi sang pirarawat ni. Kumun ikaduan ikasasabim at nanengneng mo so balang siyan sakin si kami ya walay pangkakasakay at sika. Nanengneng mo so sayan organisasyon so sayan kapilya ya walay panag-unor ya walay panagtakot at sika, lapot ayaso, gabay mon gawon mi, so ununor at sika. Ayaso kakaroon mi at masanton ngaran ng Jesus. Amen. Salamat, Pastor Japhet. Say titulo at sa organisasyon tan pagkakasakay. Yan narumugan so say teksto yung papatlop at Mateo o Matyo 20, versikulo 26 hanggang 27. Pastor, pibasa yo. Mateo, kapitulo 20, versikulo 26 hanggang 27. Ayaso kway Biblia. Aliwan untan na ani jaed si kayo. No ag-ingon siya paman alabay toy, magmaliw abalag at si kayo, si kato na ani managlingkuryo. Tan siya paman alabay toy, uno na at si kayo, si kato na ani aripin yo. Pastor, bali-bali, may teksto ibabaga to. Nung tayo may background, arami disipulo, mampapatagayan nila, no si panaani, so say ulo, ud say saray disipulo na sa Diyos siya katawan, na tantoy kuha na sa Diyos, aliwan untan na ani, ad si kayo. On, Pastor. Akin, Pastor, lapod, amayamay, so say nanduruman pa nagtalos, ad say church leadership. Pastor, no, nung tayo yung Biblia, antoy ibabangat na Biblia, ad church leadership. No, nung tayo so masantun Biblia, so no antoy ibabangat to. Sa gabay tulabay ng ibaga, no si katayo so imunor o sa katawan tayong Diyos. Si katayo so untumbok o si katayo walay panagpaambabaan at balang siyan sakay si katayo. Ya si katayo at say panagbilay tayo nanangnangad si katayo pastor so panaglingkor at saray kapara tayo lang totoo. Untang mo at say panaglingkor tayo saray at say katawan tayong Diyos. Ang ngapoy atagay, ang ngapoy mulag no ingan si katayo so pantay-pantay laban. So, nunor tayo sa Diyos siya katawan, nunor tayo sa may leadership ibabagat to tayo. So, pay gabay ito yung manlingkor, si katuno, so magmaliw ya, managlingkor. On, Pastor. Okay? No si katuno, mambaliw ya leader, no gabay mo, so magmaliw ya pangulo, aliwakan boss, no giingan at si katuno servant. Awa? Sa ikwento tanay, no sa gabay ito ya magmaliw ya makauna, o mamaliw ya balag, si katuno managlingkor. Sa gabay ito yung manunaan, magmaliw ya anto, aripon. Anto'y gabay ito ni Ibaga, magmaliw ya manangunor, andi. Sa gabay ito ni Ibaga, magmaliw ya mapaabo ba. On, Pastor. Agtuliling gisen so sa sarili to, agtu itatangwa so sa sarili to, yasi nga atagtagaya to, no gabay tayo ng maliw ya leader na iglesia. No agingan, jet organisasyon na sayan iglesia, no si paso gabay to, magmaliw ya pangulo, si kato dapat, so nawala ay mapaabo ba a puso. Pastor, no nanangan tayo,
wala so say organisasyon niya iginawa na sa Dios. Aya may babaga tayo ya iglesia, church. On, pastor. Ayan iglesia sa Jesus nang gawa si aya so katawan ng Kristo. No katawan niya ng Kristo si paso say ulo na sa ayan iglesia. Basahan tayo pastor Colosas 1 versikulo 18. Sa ikuya, Biblia, libro ng Pablo, Colosas, Kapitulo 1, versikulo 18. Kaya sa ikuya, Biblia, tan sikat to so ulo na laman. Asay iglesia, ya sikato so gapo, apanguloan ed saray inaatoy, piandya ed amin abangatla, sikato so wala ed katagayan. So pastor, anto ibabagatud tan? Sa ikuya, itong iba kaya, pastor, say laman, walay ulo to. No inerso ko ay ulo, no say ulo at walad kawigi, say laman at agnayarin walad kawanan. No ingon no say ulo at walad kawigi, untumbok tayo si kato. Say gabay tong iba kay pastor, say katawan tayon Dios no si katoy angaral, say katawan met kon si kapilya, si katayo nan unno si kato at mangaral met. No say katawan tayon Dios at nampa ababa, si katayo nan laman kapilya at mampa ababa met. Say gabay tong iba gaya, no anto man so ginaway katawan tayon Dios sa sayan tapuya dali nan si katoy mambibilay ni. Umamot kumun sugawan tayo pinanangangad si katayo so pakikisakay at si kato. Si kato so say ulo. On, pastor. Say gabay to ni bagay babagang pastor, say laman ununurod ulo. On, pastor. No say laman at sa iglesia, say ulo si Kristo. No parte tayo na laman, gabay to ni baga, parte tayo na sa may untutumbok at si kato. On, pastor. To amay babagang pastor, yan no amay ulo gabay to yung kawigi, amay laman dapat yung kawigi met. On. Say naunor sa may ulo, tas si kato'y manununot. Pastor. Si kato'y wala naunor. Agagi mira, diyan pa nagbilay tayo. Si pa kasi susay na uunor. So sa ibabaga na sa Diyos siya katawan. At untumbok tayo. Sa ibabagay Diyos na katawan. Mangibagawag tayo na sa Ebanghelyo. Gagawin tayo kasi. No andi, ang bagdan man yurong tayo, sa may ulo, mangibabagay unalagay tayo. Antay gabay tayo ibagaman eh. Magmaliw tayo na aniya, aka separate. Aka paliis, aga kabiyangan na sayan ulupan. On, pastor. Sa kini babaga to, pastor, no si katayo so katawan o sa laman sa iglesia at katawan. Say gabay to iba kay pastor say ulo, si kato so mangiiter si katayo, say katawan tayo Dios so mangiiter si katayo bilay. No ingon no si katayo so mampapatuloy at panagbilay at lapod say say grasyan inter ya katawan tayo Dios at balang siya sakay at si katayo. Kanyan sirin, no si katuso say mangiiter na say bilay, manipaglabat, yan to. Untumbok tayo sa Untumbok tayo, magmaliw tayo, matalek. On, pastor. Pastor? Kasi no, unakal tayo sa may mangiiter na bilay, antoy wala, patay. Patay. Kaya nantoy kuanan, Pablo, sa may tuo, yung mambibilay, unungad sarili tong dili, at alak na sa ilaman, inatila, ang bagdan, mabilay ni. On. Akin, numambilay tayo agami imira, ya sumlang sa may gabay na say ulo na say Dios siya katawan. Gabay to ni bagaman akapaliis tayo, ak impulisay tayo, ag tayo kabiyangan. Do ag tayo kabiyangan si rin inatitila at spiritual ang bagdan mabilay tinid physical. Kaya nung dan pastor, gabay katawan tayong Dios ya sa kaya ulo, ya say organisasyon Dios, say balay ya Dios, at ununor ya walay paababa at say sikato. Say panunor tayo say katawan tayong Dios ya walay kaababaan. Kaya so mampapanungnung at sika tayo, ya pakikisakay tayo at sika to, ya amin ya ganto pastor. Amay kaliktan to. Kaliktan. Aman susay unoran tayo naynay. On, amay no-honor tayo pastor na nalilikatan tayo. Aliwa may no-honor tayo kasi nga ang bulbulat at pagaw. Uno-honor tayo lapod inano tayo katawan tayong Dios, uno-honor tayo lapod ayaso gabaya katawan tayong Dios. On lapod say kwandun saman, say gangan ko at alwa ng bulat. Nuag ingon mangiter na liket tan gayaga. On. Nuag tayo sirin nagagayagan, gabay to ni baga walay aliwa. Antoy aliwa Pastor Japet? Aliwa so sa may motibo tayo. On, pastor. At atang tanagagimira, say gabay na say Diyos siya katawan. At magmaliw tayon parte na say laman to. No magmaliw tayon parte na say laman na say Diyos, nakaukulan sirin. Yasi ka tayo yung mangunurod say kaliktan to. Pastor Japet, anto ni susay ibabaga na sa eleksyon tayo, ni paakarod say panagtalusod pa nga pangulo at say iglesia. Anto susay ibabaga na Mateo 20 versikulo 25 tan 26. Sa ikuay Biblia, Mateo, Kapitulo 20, 25 hanggang 28. Si Jesus balot tinawag tura at si kato. Tanin kwanto, am tayoya, saray makauloy na saray hinteles, si kara so katawan at si kara. Tan saray manunaan,
agamulan daso pakauloy daed si kara. Aliwan untan na ani jaed si kayo. No ag-ingon siya paman alabay toy magmaliw abalag si kayo si kato na ani maglingkoryo. Tan siya paman labay toy uno na si kayo si katoy na ani aripen yo. Singasay anak na too. Ya agja linma apan lingkuran no agsay manlingkor. Tan intertoy bilay to apan dondon amayamay. Bali-bali, pastor, so ibabagato ditan. Saramay hinteles. On. Sabi kanto, no gabayo susay man maliw ya leader, ilon singa sa hinteles ya magmaliw kayo ya lumalaki. Ang tayo may lumalaki, pastor. Na may lumalaki sa gabay tayo bagata na siga. Ta leader lang te. Aliwan singa untan niya, lapod disukbit ka na say armas, no leader ka. Yamay-yamay so, anto, gwardiya minay lapod amayamay so, maatap so bilay mo, akinay. Lapod siga ka lang, tita leader ka. Aliwan saman. Say gabay na ibaga na sa Diyos, no magmaliw tayo sa kaya, Pangulo na iglesia, o tanto, magmaliw tayo ya, igagangan. Anto'y gabay, anto'y pagkatalos mo, pastor, say igagangan. Magmaliw ka kasi igagangan niya, igagangan labat. O anto'y pagkatalos mo saya, Pastor Japet? Say pakanang tayo sayan leksyon tayo, pastor. No ayan organisasyon, say dadayon tayo aluwan too. Say dadayon tayo at say katawan tayon Dios. No say dadayon tayo say katawan tayon Dios, amin nya unloob at saya ang apoy balag ang apoy mulag. Ang nga po may no akban aral ka tagtagay sa pakakanang ng musika no ingan si kaso igagangan. Igagangan lapod alon sa may babagadaya iganganda kaya mga lay danom tumbok kan lanang alon man sige bay tuya aya so sige bay tun ibagaya at atong tanagagi si kaso un matalek panag unor mo sa katawan tayon Dios umpian nawalan tayo yapi kakasakay alo labat diyan loob ya iglesia no ingan pati diyan sa katawan tayon Tuatan, pastor. Sa isa kaya karakter na sa igagangan at amay mapaabo ba? mapaabo ba Akin, nagaganggan ka lang ti, agapoy ito ibaga, ang gapoy disposition mo minsan at bilay, no? Gingan, no ito ibaga, unor ka. on Mapaabo ba ka labat? Yes sir, yes ma'am, kamo labat, yatampo laki na eh. Igagangan ka eh. Pero ang tugabay ibaga, no pangulo ka iglesia, unagagi, andi. Ang tugabay ito ibaga, ya, mapaabo ba ka, ya ipatalos mo si karaso sa panangaro Diyos. Mapaabo ba kan malingkor Diyos? Sa pampaabaan mo sa Diyos. No aramay kaagian at walay kailangan da bilang at kailangan day serbisyo. Mapaabo pa ka Diyos, kanyang gawaan mo ya para sa ray kaagian lapod gagawaan mo man para sa Diyos ya panlilingkuran. Pastor, Anthony Susay nanunang mo ya ang katawag na sa ray pangulo. Tinawag at the organisasyon pastor, wala rin tatawagan tayong pangulo, ag tayo na iwasan tan. Tanong kapi pangulo, ang kapi man-lead at sika tayo. Arayan pangulo balet, no say pangulo at walad kapilya, aya may ato gabay ibagaya ya aga nayarin manlinis sa kapilya, aga nayarin gawan mo so amulagya gawaan, naingan sa sikaso walay kapaababaan ya ununor ka ed amin nya gangan ya katawan tayong Dios untan mo ed kaparam ya tuo mantutulungan kayo alang sa may walay balag alang sa may walay mulag Doon, pastor, dugatan. Mantutulungan. No sakay kaya dyan sa yan organisasyon, ano tayo pastor, walay pangulo. On. Sa Diyos, so talagang pangulo. on Balat, sa ulo, ang ipoder na sa may pangulo at sa laman. On. Araya iramay leaders tayo, pastor. Natan, anto so saray kimayag dapat gawan ng sarayan pangulo. Anto isang kaimportantian. Narumukon tayo, pastor, at Mateo 28, 18 hanggang 20. Panaralan tayo, pastor. no say agim makapan kasalanan ed sika unla ka ipaliwawam ed sika to so kasalanan to asikayon dua lambengat no dengelen to ka tinalom so agim balet no agto ka dengelen mangi tagar ka na ibam asakay una duara pian ja ed sangi duara uno talura atasi napamintuaan so amin a salita. Diyan versikulo 17, no agto labay adengelen si katoy ibagam ed iglesia. No agto labay met sudo undengel ed iglesia si katoy ipasen mo ed sika asinga hintil tan publikano. Pastor, sa ibabagat ito na, no walay sa kayagim, yan ang kasalanan, laan mo. Akin at laan mo. Lapod sa itambarwa niya trabaho na sa ramay, sa kayad sa trabaho na sa ramay leader, antoy, kailangan niya ligputenda, so say puron doktrina.
Anto'y gabay ito ni bagayay. Amay aliwa, dapat aliwa. On. Amay di kolor, amay amputi, amputi. Ganayarin panlalaukan. So, Pastor, paano to yung trabaho na saray leader? Paano naggawan so saya? No, si katayo so leader saray kapilya tayo at atang tanagagi ira. Aray leader ya iglesia. Si katay kumunso out nawalaan niya may puron doktrina. No si katayo awalaan niya puron doktrina. Nanang tayo no anto tay aliwa saray agagi tayo nanang tayo sa anto ray duga. No si katayo nanang tayo ray aliwa. Si katayo so asingger si kadasan ituwak tayo ra may pikawat dan gagawaan lapod. Si katayo so tatawagan dan pangulo si katayo so mangitatarya si kada ed pakikisakay ed iglesia unta mo ed pangitatarya ed ikasahabi katawan tayong Dios. Kanyan si rin, no sakay kaya leader na iglesia, dapat mabasa kay Biblia, tanantam no panon mo itiluk at arami pikawat talagang liktuban mo, gawaan mo talaga ya straight kuanda. On. Kaya unta na wala talaga na aramay uston doktrina na iglesia at napanagnakan, taan napansyan siya. Kasi pastor, nung nangan tayo sa kayad sa trabaho ni babagayon ni man, at no walay nan, unungad binasa tayo, no walay nang kasala o nan akagaway kasalanan, laan to, bagaan to, akagawa kay kasalanan, agi, unya kay sige nawam, ipaliwawam among man. Tawa? Sa gabay ito ni Bagasirin, sa leader na iglesia, ang tatoy duga dan aliwa. On, pastor. Noong tutunad waiting halimbawa, paano itong disiplinaan? So sa may tutunad waiting, no si katon mismo tutaan. No, paano ito ya disiplinaan? So sa may agami sa Sabado yung haram, no si katon mismo ya leader, agmi sa Sabado yung haram. Paano ito ni baga agi, mangiiter kay masimuon, ya kakaplom, tan bagbagat mo ya liberal. No, si katon dili, aga mangiiter. Kaya gagikira, ang gapuso, ayay pamaliw ya leader na iglesia. Aliwan akabasi kung labat yan no matadino. Say akabasi siya kung numaptek ed mata na sa Dios siya katawan. Kang gano sang kamaungang kani, ang gano memorize mo Biblia. No agmontan unoron. Anto so say kredibilidad mo, ya magibagay aliwa, no si ka mismo gagawon mo susama na aliwa. On, pastor. Kami kumayayaron, pastor, at tayo ni paliis so katuan siya realidad. Ya wala rin totoo talaga iglesia, ya anaw dawit ya talaga uluda. No anaw daw sa uluda sa kaya trabaho ya organisasyon o sa kaya kapilya, but si kato man disiplina. Lapo sayang disiplina aya so man tutuwag sa ray pikawat ya dalan darayan ananawot sa uluda. Kano amo ya gawon pastor agdanalik na ira may aliwan ginawa da. Katon sa kaya trabaho ya organisasyon ari pangulo tayo sa tay kapil sa ray bangka sa sanoyan ya kapilya. But si kada so managtuwag sa rayan totoo ya aliway gagawa da. On pastor, marakdakep ya abit layutan. Lapod ang bulat mo ya trabaho ta na sa elder. On. Nagkalawot la no si kara mismo ibabagatan ni man. So walay ni pikawat ya gagawaan. So jad panagpili tila lamot agagi. Oktubre lalamot, Nobyembre, tan Disyembre, panagpili lamot na sa balon miyembro na sa balon mangi pangulo na iglesia. Kumuntag tayo lilingwanan. Ya aliwan jad influensya so pangalan na sa yanog ingan sa may puso da ya masimuon niya manlingkurod sa Diyos sa katawan. Pastor. Pastor, anto nira sa may karakter na sa pangulo na iglesia? Sakay niya karakter ya pangulo iglesia sakay walay pankaabubaan niya linawa. Sakay man si kada so uno gangan san sakay walay tatawagan tayo ya responsibilidad ya gagawaan niya sa kaya iglesia. Ang may responsibilidad yaman at sa kayo saraman pastor maliban na sa panangipangulo na sa programa na iglesia, amay panangiter na sa disiplina sa ray miyembro. Pastor. Pero nung mangitar ka, mangipagsabiray disiplina ko mun, amay gawin naman niya, redemptive. Amay la susaray kabataan, dating miyembro, lapo na disiplina rayod, aliwaya pa nagpagsabiray disiplina, bimubanaglara, Ang larang papawil. Hangga pulara, akinay, aliwa kasi, sa iliknaan da, amay disiplinang ginawad si karat parusa, aliwan pa ng iduga. On. Kaya si rin, importante, sensitibo yaya trabaho na sa ramay manunaan o pangulo tayo sa iglesia. Pastor, so anong nang tayo sa iglesia, walay inaroy Diyos, penal sa Diyos. Inikdan to na sa ulo si Kristo mismo. Natan sa may ulo ang iprepara na sa ray mangi pangulo, aramay elders. Aramay elders, anong nang tayo dapat maptikira antaday dugatan aliwa. Natan, anto susamay number 1, may uno na, ya walad nuno na sa elders ya trabaho tayo bilang iglesia ya walay misyon. From the word mission, walay mission tayo Pastor Japet. Anto so say mission tayo.
Naroon mo ganad, Mateo 28, versikulo 18 hanggang 20. Sa ikuay Biblia, Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 hanggang 20. Ya sa ikuay Biblia, at si Jesus lima at si karatan, akisalita at si kara. Akwanto, amin apakauloy ni iter at siya at tawon tandya at dalin. Unla kayo sirin, tan mga gawa kayo, nasaray, babangatan, at amin anasyones, yabinyagan nyura at ngaray, ama, tansay anak, tansay Espiritu Santo. Ya ibangat yuran mangunor na amin na bunga-bungat la, ya inggan-gan ko at si kayo. Tanya, walaag, anay-nay at si kayo, ya ag nga at kasamputan ng mundo. Pastor Japet, ata na misyon, church commission kung tayo, at abayag tilan am tatan. Noon. Numaminsan, nakukulangan tilabat na panagpaliwawa or nayarin aliwawan tila ang tilaba gagawin la. Pastor Jacket, makapairman. Lapod numaminsan sa yanta tilabat siya gawin tayo ng crusade sa nasumpala. On. Pero nabasaan mo may bersikulo, Pastor, pibasan pala mo, may bersikulo 20. Gabagabay kung nalinawan tayo sa may bersikulo 20. Versikulo 20. Ya ibang at yura, mga mangunor na amin ya Pastor, bunga-bungat agano sa ikwanto, ibangat yura ya mangunor ya amin ya bunga-bungat la. So alualabat manayaya, iwagawag tayo. Sa ikwanto tanayat, ibangat tira ya mangibagawag. Ibangat tira ya mangunor. Antoni Pastor, sa magatutan? Sa mga tunaya, ya inggan-gan ko at si kayo. Tanya, walaag, anay-nay at si kayo, anggad kasamputan niya mundo. Tan kaiba tayo si Kristo, ud say panagawa tayo na sayan mission. Gaylay dako pastor awa, yan sa panagawa na sayan mission, kaiba tayo ni Kristo. Sa ikwanto dito na iba nga tira, ulitan tayo pa pastor, versikulo 18, 19. Sa bali-bali yan, nasansakay tayo sa sayan. Versikulo 19. Unla kayo sirin, tan manggawa kayo nasaray babangatan. Manggaway babangatan, make disciples. Kwanto? Atan susay number 1 actually, pastor manggaway babangatan. Haramay babangatan, as you go, kwanto? Anto ramay gawaan tayo sa ramay gawaan niya babangatan. San binyagan nyura, Binyagan ira. ama, tansay anak, tansan Espiritu Santo. So, binyagan ira. Pastor, ud pananggaway babangatan, sa number 1 niya trabahon talaga, pastor, aliwa mang binyag manaya. On. Manggaway Babangatan. babangatan. Make disciples. Sa tawag tayo sa discipleship. At atang tanagagamira, saray, miyembro na say iglesia nagkalog na saray pangulo. Amaya-maya iglesyan, umpapatay, kasumpalan, nasara may pangulo, timakken tan ng painawa. Akin, lapod, ang gapoy abangatan, ya magmaliw, ya untumbok, ya pangulo. On, Pastor Tuatan. Kaya sa ikwanto, babangatan. Sa ikwanan John Maxwell, successful kaya ng maliw ya pangulo, no, akagawa kay individual ya unsublay ed sa posisyon mo. On, Pastor. Next, pastor, anto yung baga to? Kasumpal yung manggaway babangatan, binyagan. Kasumpal ya binyagan, anto ni imbaga to? Ibangat mo ya ununor. Ibangat muran ununor. Ibangat yung ununor. Agagay kira, sang karakpan, susaya ya, gawa tayo, amay, binangatan tira, nang gawa tayo babangatan, bininyagan nira, san ibangat tiran ununor. Anto'y unuran da. Sa salitay Diyos. Anto'y salitay Diyos? Number 1 niya mission. Manggawa lalamot na babangatan. On. Mambinyag lalamot, san ununor lalamot, anggan undakil lan undakil, anggad unsa bilay Diyos, ya katawan. Agay dako Pastor Japet awa, Tuwa, Pastor. natalusan tayo sa saya. Anto ni Pastor Susamay, nanangan tayo, kailangan natalusan daya at ibukal sa mission. On. Wala mission tayo, ibawa, manggaway, disipulo. Sa kaya iyaron ko, Pastor, amaya may sukapilya tayo ya umpapatay natan lapod. Say antada, ara may man bawag laba ya salitay katawan tayo Diyos at saray pa pastor, saray elder, saray arumya pangulo at saray kapilya tayo. No si ka miyembro labat tatawagan da agmula na ag manggagaway saya gagawin bagay Biblia. Kaya no patay ira, mampainawara sa lapod tatakon sa totoo. Ang gapon talaga nagawa kuno ingan patay sa talaga yung iglesia. At atong tan agagi ira sayan Sabado. Gabi min ibagat si kayo sayan oras. Yasay kimay, yasay katawan tayong Diyos at ang gapulabat, alawalabat sa may papastor. Alawalabat sa may pangulo tayo, sa kapilya tayo no ingan. Amin ya miyembro ya iglesia ya unaarom sayan kapilya, ya unaawat sa katawan tayong Diyos at kaiba parte piano mika sakay tayo at pantayak yasay salitay katawan tayong Diyos. Hon,
Tan say panagtayak na say salita Dios sa tatang na nagagimira. Aliwala ba niya panahon no walay crusade? Tuwa ang pastor. Aliwala ba siya panahon no walay medical mission? Antayo, no minsan masyado tilan untutukop yung maungod sa rayan events. Kaya no minsan naliwat tilan Adventist, ay tawag dalang mo Eventist. Kasi dyan events labat, magmamali tayo, ya matuwa, ya church o iglesia, wala mission. Pastor Japet, sa ibabaga na sa election tayo, no gabay tayo magmaliw ya, anak na Diyos, ya matuor, ya pangulo, tan, miyembro na iglesia. Manggawa tayo babangatan, agwagaw, say bilay tayo kumun, at pakanengnengan na say ibanghelyo na say Diyos siya katawan. Tuwa ang pastor. Pastor Anthony, so say nibagay yun, sayan binasa tayon bersyo. Gabay ko na ibagay, agtila ba't o lahat, na-observan ko pastor, na maya-may so, balo laki, aray maririkit, ya ulat ano, kulay programa tayo, may abit lang na naman niya event. Halimbawa laban, may sport fest, amaya may suun la, balot no, kalau sa sport fest, nababalang ira. Aray, balo laki sa maririkit, ya, utan irad kapilya da. Ag yun nununutan niya say programa iglesia tayo at para sa may programa ya sport fest laban naman to kaman ya programa at para kabataan. No ingon aya so pakanungan tayo ya ang gano inusulangan tayo latay sport fest one day napakanungan sa bilay tayo so tatawagan tayo ugali ng Kristo amay gospel amay ebanghelyo ya tatawagan tayo. Tuatan, Pastor, antayo agagimira. Ang bulat, ya trabaho, so sa may panaggawa na say disipulo. Sa may bilay tayo kumun, our lives, kwanto, sa style na panagbilay tayo, ayala so sa may evangelism kumun. Ang may panagbilay tilabat, nabasa dala si Kristo. On. Nanengnengan dala si Kristo, dyan dilin panagbilay tilabat la. Agla kailangan niya, ilukas mo ni Biblia, sangkarak pa niya, ilukas mo Biblia. Pero amang kumibilay tayo, silulukas ya Biblia la. Amay pitutuo tayo kumunot, silulukas la ya aral, ya mangibagan, uy, aya so dapat kon honoren. Aya so dapat ko ya nengnengan. Ya gabay kon nang bilay ya singa pa nagbilay to. Ya po nanengneng kulay Kristo bilay ko. Sang karakpan saman, pastor, aman so sang karakpan niya, ebidensya ya para kumun yan na nagawaan. At atan ta nagagimira plus usay oras. Natan nanengneng tayo ya agaylay pulis at asong palalamot susay leksyon 12 tayo. Pastor Japet, wala ni susay ni baga magsayan leksyon tayo. Antoy kwan niya Biblia. No si katayo sa ununod at say katawan tayon Dios. Sa kaya trabaho ya kapilya usay organisasyon at say mankalar ya say salitay katawan tayon Dios. Ang gano mairap sa mangkalar na maminsan nababaingan tayo balot lang yung tandaan nunutan. Kasi katawan tayo Dios antoy baga to say promesa to agton tayon balot taynanan. Say malinaw ya pagkatalos at say function na iglesia si kato sumangiter na inspirasyon na penunki tayo para sa Diyos siya katawan. Noan ta tayo ya sa iglesia at walaan na misyon. Antayin Pastor Japet no minsan manununod na kay. Anto suduga say misyon walaan na iglesia o say iglesia walaan na misyon. Antayo sa iglesia ibagara walaan na misyon. Antoy misyon na sa iglesia mangibawag-gawag na ebanghelyo. Pero antayo ayan misyon niya pa nang ibawag-gawag watan latan antis niya sa iglesia at limusa. On pastor. Kaya nayarin sa misyon, yung panangiwagawag na sa ebanghelyo, sa panangipaamtad, panangaro Diyos, walaan na iglesia. Si katayo so sa may iglesia na sayan misyon. Tan si katayo so, sayan misyon kumon, at iwagawag tayo, ipaamtayon tayo, so sa panangaro na sa Diyos sa katawan. Nung walaan na pangkakasa kayo sa iglesia, mas ma-plus yan na sungpal so sayan misyon. At ating tanagagin nila. Kumon, tanalik na tayo, kaya parte tayo na iglesia, sa iglesia wala yan na misyon, tasay misyon, tinawag to, susayan iglesia. Mampikasi tayo. Maaron Diyos, isalamatan mi kayo. Aral dalem katawan, ag natukuro susay panangaryon si kami dagaw tan labi. Matuwa katawan, yang gapulay arumya sa limbang mi. Salamat, lapod si kayo susay ulo na sa iglesia. Salamat ta impoderyoray, leaders na iglesia, pen magmaliw iran, overseer, ang bagdan alagaran ni susay ipapawil na say ulo iglesia. Maaron Diyos, tulungan nyo kami yung untulok ud si kayo. Tanong pasakop kami, ud say ibabagayod saray leaders mi ud iglesia. Untan tumot katawan, nalik na mi kumon.
yawalaan kami parte od sayan Great Commission. Kanya sirin mangala kami, nababangatan, manggawa kami babangatan, binyagan nira, tanggawan mo't iraya managbangat. Salamat katawan. Lapod promisuan nyo kami, ya ibaan nyo kami, tansaray leaders na iglesia, ipikasi miray elders mi katawan. Idan nyo nira ko muna sagpo, idan nyo nira ko muna puson man sakripisyo, ipanang yung panangaro yun si kara, penjad untan, agdan balot itilak, so say, interan si kara, insukbitan si kara, kaya responsibilidad. Say sukaruan mi at mablin nga raso sa panangilaban mi. Amen. Agagi, salamat. Ading kiwala yun sa panag-aral. Pastor Japet, salamat abalag. Salamat Painiba ba, nyo Pastor? kami. Anggad untong buklamot yasimba, agagi kira, maning iba itayo lalamot.